Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ene onorálla aijja kessú beci zoruri Rohingya koumor hóbor loi ere aigí. Arakan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi namor terrorist ókkol asé, ín loi maramari soillé de, ín loi kessú hóbor. Bangladecor refugee camp or mazé ekzon ekzon no, ya dhái dhái Rohingya ókkolore kidnap gorí gorí dahait zalem ókkole loi zai loi zaiyóre thiañ usól gorédde mozlum Rohingya koumottú endilla. Yar baade Arkanor Mog bagir hóbor, endilla aró dhoilla borilla beci beci hóbor ókkol asé. Onorá zainto sódde óile video guna fúniba. Aijja tarík óilde 31 tarík December 2024. Te foila cúrur hóbor ziyán asé, yián óilde zibá niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé de asé, ítara beca beci deri foijjonto Rohingya koumore zulum gorí gorí aiyér. Te ehónor thaimor mazé Mongdu Busidongore kobza goijjé hoiyóre zulum zibá asé de asé íbare barái felaiyé de dahá zar. Te endilla ódde ítarar zulumor mukabalar mazé tíyaiyé de zibá niki Rohingya koumor hókkor tonzim Arakan Rohingya Salvation Army asé de asé, ítarar torfóttuno thaimottú thaime zaga ba zagar mazé Mog bagi ókkolore kutta fiçe hon fiçe de onorá dekór social media zoriya endilla añára dekír fúnir. Te háir guzori giyé de haliya December macor 30 tarikor dinor ekkán malumat neeli aiccé. Zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé de asé, íbar torfóttu añárar Arkanor Mongdur mazé ziyán niki Rohingya dong hoiyóre asé de asé, yíanor mazé ekkán Mog bagir post or mazé dóro goríyore hámla goijjé hoódde endilla zana giyé, mani December macor 30 tarikor din ratiya ar iya, buzí faijjó né? Toi ar zibá niki mamala mani maramari cúru óiye de asé, íba raitor uggúattu dóra dóriyore 2:30 baze foijjonto endilla soillé hoódde endilla zana giyé. Te ar ze maramari uwá ónor zoriya 22 hañsé hañsé Mog bagi ókkol jahannamot giyé goi hoódde endilla zana giyé. Te ze 22 zonore jahannamot tiket gorí diyé de asé, ín baade endilla aró 23 zon hañsé hañsé beca beci zokom faiyé hoódde endilla zana giyé. Ze tarár hálot niki beci critical, mani mori no basé endilla guarantee sára. Toi yar baade endilla mani ki nohó dóro goríyore maijjón hoódde zana giyé. Te háir bái, enol yar baade ARSA r torfóttu ziín niki awam public ókkol asé de asé Arkanor mazé táke de, ítarar hañsé yó endilla mani request goijjé, ítarare yó mani ekkán warning diyé de, úciyari diyé de zana giyé. Endilla ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist zalem ókkol asé de asé, ítarar sát no dibolla, ar ítarar fúañti endilla honó zagar mazé aza no goríbolla, especially murar bútore óite. Toi ítara zadde hoódde hoilé, toi Mog bagir fúañti zadde hoilé, ítara yó Mog eri, buzí faijjó né? Ítarare saiyóre ki ítara niza mari boi táibo né? Toi mamala keén de onorá hoi faro. Toi yar baade ar kessú añcé de hotá onoráre añí hoóm. Ziín niki ARSA r torfóttu zaga ba zagar mazé Mog bagi ókkole fiça hádde asé, iínor babote Mogor media ókkole dhoilla bodhoilla goríyore lekaleki gorédde dahá zar. Duniyar muúntu ARSA re hóraf banaibolla, bolke ítara bar bar hoóde, ARSA ye hoóde civilian marer, civilian ore attack gore, civilian ókkole dóri loi zagói, hoóde civilian awam public ókkol ziín niki asé de asé, ítara hoóde lora sora goitté, nela gola goitté hoóde dhoror mazé asé, en hoóra. Te asoliyotor mazé civilian or nam dóriyore ziín niki hoódde asé, íinore onoráttu uldha buzá foribó, yáni Mog bagi ókkol dhorot asé, cántir sáte gúmzai no farer, cántir sáte hái no farer, cántir sáte aza gorí no farer. Buijjó né? Civilian or nam dedde hoilé yó onorá hoi faro, ARSA ye honó hálotor mazé civilian ore honó hálotor nuksan ókkol no goré. Te hísafe Moge zodi media mazé ítara lekédde hoilé yó awam public ókkolore hámla gorér, yáto awam public ókkol dhoror mazé asé, nela gola goitté muckil ói giyé goi, ziín niki hoódde asé, Mog bagi ókkol nela gola goitté muckil ói giyé goi de, Mog bagi ókkolore maredde ín, buzí faijjó niya? Te Moge no hoibó ki, Mogor media ókkole, buijjó né? Ín Rohingya koume, mani ki nohó, íkka muti uddá no de Mogor ziín niki hoódde asé. Yar baade honó osubida nái, Allaye ze tará niki hókolla ham gorédde, mehénnot gorédde asé, ítarare hámica Allaye, mani ki nohó, kamiyab rakíbo kiyólla, Allah imandar mumin ókkolor sáñte, munafek zalem ókkolor sáñt no. Te yar baade bái, enol Bangladecor refugee camp or mazé bosóti gorédde ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítara already beca beci zulum ókkol háiye, ehóno beca beci ocánti perecanir mazé asé Bangladecor refugee camp or mazé. Toi ítarare UN or torfóttu tura tura racon wagaira dhoilla bodhoilla de, dilé yó ín loiyóre Rohingya koumottú no kula, buijjó niya? Te hísafe kessú ziín niki gorib ganda Rohingya ókkol asé de asé, duk danga gorí há de, át tek lariyóre tura mura baáttu kessú fadde no hoilé ekká sor no niya, e hísafe kessú Rohingya ókkole endilla ham horos goríbolla giyé de eçe sore de December macor 29 tarikor din. Ziín niki Bangladecor refugee camp, Zadimura hoódde asé, camp nombor 27 hoódde area Tenna Hummaze. Te endilla dahait zalem ókkolor torfóttu 1900 hañsé hañsé mozlum Rohingya koumore kidnap goríyore loigiyé hoódde endilla zana giyé. Ze tarár family member ókkolore call gorí baade ítarare matá gona 1 lak thiañ dóri diya foribó. 1 lak thiañ dóri zodi no do den hoddé hoilé mani ki no hoi, ítarare en goijjum, on goijjum, dhoilla boilla dhomki ógeira der, ziínoré marer duk tokolif der, ocánti perecani foóñsar dhoilla boilla endilla ariya, buijjó né? Te hás gorí endilla ínor babote kessú video ógeira yó viral óiye de social media mazé onora dekór. Te hás gorí ore báiyain ól, ítarar ziín niki bou fuain gorib gonda ókkol asé de asé, maa baf ókkole bou ainde hañdi hañdi duniyar muúntu ítara request gorédde, onora dekór fúnor. Yani ítarattú zodi 1 lak thiañ dóri zodi endilla dahait ókkolore zodi ítara matá gona di faredde hoddé hoilé ítarattú 200-300 thiañ dóri endilla zol haittó za foittó. Buijjó né? Toi aziya Bangladecór refugee camp or mazé kessú Bangladecítta dahait ókkol, yar baade ar kessú Rohingyar bútottuno manúic ókkol asé dahait ókkol. Ítara miliyóre aziya Bangladecór refugee camp or mazé Rohingya ókkolore beca beci hoilé beca beci ocánti perecani mazé foóñsai diyé de endilla dahá zar. Toi goto haliya fóru 29 tarikor din ziín niki 1900 hañsé hañsé gorib gonda Rohingya ókkolore kidnap gorí loigiyé goi de asé, ín baade yó endilla alok alok aró endilla duwá Rohingya báiyoré ítara dahait ókkole giya goijjé de dekó kidnap goríyoré, ekzonottú 8 lak thiañ, ar zonottú yáttu aré hodún hodún thiañ ókkol magedde onora dekór. Toi yar baade báiyain ól endilla ze 1900 Rohingyare dóri loigiyé goi de asé dahait ókkole, íinoré Bangladecór hókumotor torfóttu zani fari baade endilla ítarar torfóttu endilla hoggúa department Bangladecór ziín niki BGB asé, senabahini asé, baade RAB asé, ín bekkún mili baade goto haliya uggúa ziín niki eçe dahait ókkol asé de asé, ítarare operation goríbolla, yani saf gorí félaibolla eçe Bangladecór ziín niki mura ókkol zaga baza mazé loizai loizai raké de asé ya. Endilla goto haliya zinna 6 bazottú dóra dóriyoré raitor 11 baze foijjonto endilla operation ókkol solaiyé hoódde endilla zana giyé. Ziín niki Bangladecór Shamlapuror óite endilla aró zaga baza zeçé zeçé ítarattu cóndo lage eriya, buijjó né? Te endilla operation ókkol solai baade 14 hañsé hañsé dahait ókkolore ítara dóijje hoódde endilla zana giyé. Ziínor mazé niki dahait ókkol ziín niki asé de asé, ítarar sordar ókkolor bútore 3 nombor zibá asé de asé, ítare yó dóijje hoódde endilla zana giyé. Toi yar baade ar ítara ziín niki dahait ókkolor sordar ókkol asé de asé, ítara añárar Arkanor, yani Busidongor ziyán niki Siping hoiyére asé de asé, yíanor bóli hoór, ar éçe ítarar nam hoiyé de asé, ekzonor nam óilde Idris, ar ekzonor nam óilde Yakub. Buijjó niya? Toi ítara mani dóra no há, ítarare tuat asé, lekin ítarar 3 nombor zibá niki dahait asé de asé, maincóre dóri dóri baijja baijja iyóre video gorí gorí iyóre, thiañ foicá usól goré duwa. Ítarare dóijje de dahá giyé, mucé taucé dekíle kumiror dóilla kuallan sai sai zoçor zoçor maitto mone hoó de endilla wa. Buijjó né? Siyara tiyara saiyó na inor dahait ókkolor. Toi etolla bóli Bangladecór mazé ziín niki Rohingya refugee ókkol asé de asé, ítara beca beci dhorot, ocántit, perecanir mazé asé. Ze Rohingya koum ókkol beca beci zulum háiye, ar ítara tohón nela gola goitté endilla muckil ói giyé hoódde. Te etolla bóli mozlum Rohingya koum ye Bangladecór hókumotor hañsé request gorédde, Bangladecór hókumote foron action ókkol loiyóre ziín niki zalem ókkol, dahait ókkol asé de asé, íinoré dóri dóriyoré tuai tuaiyóre hár ekkán zagattú endilla Bangladecór hókumotor kanun motafek ítarar uore action ókkol loibolla, táke mozlum Rohingya ókkol hefazot sañte táki fare fanin hoiyóre request gorér hókumotor hañsé. Aziya Bangladecór refugee camp or mazé ziín niki Rohingya ókkol tákodde asó, ítarattú e hotágan buzá foredde bazi ól. Añára dec loibolla toiyar nái, decót zaibolla toiyar nái. Onora zetará niki Arkanor mazé zindigi guzaijjó, 20 bosór, 30 bosór, 50 bosór, 40 bosór, 60 bosór, 70 bosór, e mamala iín onora deikkó né honó uggwá Rohingya koumoré endilla mani ki no hoó dóri loi zai, edún edún thiañ de, no dile mari félaiyum, en goijjum, on goijjum, deikkó né? No deikkó, zindigi no accíl. Aziya Bangladecór refugee camp or mazé fottí sátta sátta mamala ókkol endilla. Ede aziya 2-3 dinor bútore tinnán sairgán mamala endilla óiye Bangladecór refugee camp or mazé. Ziín niki mozlum gorib gonda Rohingya ókkol kessú ham horosot ekká aza goré de eçé. Toi ziín niki gunda dahait ókkol, zalem ókkol asé de asé, ítara dóri loi zargói, loi zai baade lak lak thiañ ókkol mager mozlum Rohingya koumottú. Etolla bazi ól, maincé hoó de deikkó né, añárar Arkanor mazé tuáñttú thiañ foicá asé, ham gorílle yó gorór, no gorílle yó no gorór, nizor gór, nizor bari, nizor dec. Arkanor mazé honó kisimor tension, problem no accíl age. Aziya ói giyé goi de kiyólla, Mog bagi namor Mog terrorist ókkol zalem ókkole, añára tuáñrar gór duar hári loi añárare bola de duñrai diyé de tolla, añára yó de, entu doro gorí zulum hái baade ya Bangladecor mazé aiccí. Te Bangladecor mazé yó ze honó halotot, ze honó thaimot, onorar sáñte mamala ókkol ín óit fare. Etolla bóli bazi ól, foriyar decót, foriyar zominor mazé honó halotot cánti no faiba. Cánti faito mone hoilé nizor zomin, nizor zominottú de tuáñrare duñrai di félaiye, añárare duñrai di félaiye. Te wapes keén goillé loi fariba de demak bekkún asé, dhuwá ola yó bekkún asé, dhuwá táki táki fiça hái hái ore gunda dahait ókkolottú lak lak tiañ gunari dile no óibo. Buijjó niya, dhuwá ín ducmonor uore uçó goi. Ar mocuwara wagaira ín kiyólla diya za de hoddé hoilé báiyain ól, ziín niki Bangladecor refugee camp or mazé añárar mozlum báiyain ókkol, maa ókkol, bóinain ókkol guri guri fuain uddúa cóori caitta honíkka basi no farer. Aziya dhuwá ola ola morot fuain ókkol ziín niki asé, ínore dóri dóri uñít gorí ore siyol loi bani bani baijje baijje ziín niki zulum ókkol gorédde asé, ar lak lak tiañ ókkol bair gorédde asé. Ín dekíle ocár perecani lage, bazi ól bordac gorí no fari. Buijjó né, aziya hon halot soledde mozlum Rohingya koumor uore Bangladecor mazé zaiyóre. Etolla bóli bazi ól, cánti faito mone hoddé hoilé hár ek kisimor sirif Arkan bade ar honó zaga nái, duniyar honó dec, honó zaga nái. Buijjó niya, kessú maincé hoóde, "Ó folana decot zai, docana decot zai, endilla cúndor dec, on dec, en dec," honíkka cánti nái. Buijjó niya, tuáñttú cánti faileyó aherot, tuáñr aherotor guarantee nái, yián mone rakíba. Te yar bade báiyain ól ar kessú añárar Arkanor hóbor. Te ín already onorare aziyattú hoyek din age hoi félaiyi. Te ei mamala ínore Mog bagi ókkolottú aidda háilla January macor 1 tarikóttu dóra dóri ore action ókkol lodde dahá zar. Yáni aziyattú hoyek din age onorare hoó gil de, Mongdu mazé endilla hokkán farar nam luwa gil de asé, ziínor mazé niki Rohingya ókkole goru, sool, moic, kura, mura, dhoilla, bodhoilla, baade ki no hoó, gudam udoiti, ziín niki endilla asé de asé, ínor serang ókkol loi loiyóre Mog bagir hañsé foóñsaibolla hoilde. Toi ínor babote goto háliya December macor 30 tarikor din kessú Mog bagi ókkol ar kessú Mog bagi ókkolor ziín niki gulam ókkol asé Rohingya bagi eriya, ín miliyóre Rohingyar hodún fara ókkolor mazé zai baade ítarare hoiyé hoddé endilla zana giyé. Aidda háilla 2025or Januarir 1 tarikóttu dóra dóri ore ziín niki Rohingya ókkole goru toru dhoilla bodhoilla faledde asé, ínolla bóliyore wajib hámaká Mog bagi ókkolor torfóttu zaiyóre laisen ókkol luwa foribó. Yar baade ar bisa kina goródde hoddé hoileyó Mog bagi ókkolore ínor babote zana foribó. Yáni ziín niki bisibó de asé, bise ínottú kessú tax hoile hoó, bára hoile hoó, yáto kessú hissá Mog bagi ókkolore yó diya foribó, endilla ar iya, buijjó né? Te yar baade aró dhoilla bodhoilla ende halot ókkol beci lamba asé, ocántir halot Rohingya koumor. Aziya sób azi ól e mozlum Rohingya koumore military ttu aró házar guna dhoilla bodhoilla zulum ókkol Mog bagi ókkole barái félaiye, buijjó né? Endilla beca beci Rohingyar murubbi ókkolor torfóttu hoódde dahá zar. Te añára beci bordac goijjí, beci sobor gorí félaiyi, soboror hód ziba asé, limit ziba asé, asé íba koros gorí félaiye e Mog koume dhoilla bodhoilla ókkol íne. Etolla bóliyore añárattú ar soboror thaim nái, añárattú ar góror mazé boói táibar thaim nái, bou fuaindor muk saibar thaim nái. Oinno oinno morot fuain ókkole, dhuwá ola ókkole, ziín niki mehénot gorédde asé, ducmon ókkolore mani ki no hoó, kutta fiça fán fiça dedde asé. Íba goríbolla bóliyore hár uggwá Rohingya koumottú hon toiyar ói zagói foribó. Akíre rasta yían be asé de. No añára Bangladecót cánti fair, no Arkanot cánti fair, no oinno oinno decór mazé dái baade eçe cánti fair, honíkka cánti nái. Buijjó né? Etolla nizor Arkanot, nizor zominot, nizor decór mazé zaiyóre cánti tuaiyum boi, ziín niki rastar mazé keñça ókkol asé de asé, ínore saf goríyore. Háir, onora buzí faror ki hoódde Rohingya koume. Assalamu alaikum.